El himno 77 puede ser, por favor. Himno 77. Maravilloso es el nombre de Jesús. Maravilloso es el nombre de Jesús, maravilloso es Cristo el Señor, Rey poderoso, fiel, de todo es dueño, el maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Jesús, Señor de amor, Señor de la gracia, Señor de salvación, Jesucristo, Rey poderoso, fiel, de todo es dueño, el maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Precioso nombre es, precioso nombre es, precioso nombre es, Señor, Rey poderoso, fiel, de todo es dueño, el maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Realmente es maravilloso el poder alabar el nombre de Dios, ¿no? Gracias a Dios que Él mandó a su Hijo unigénito para morir por todos nosotros, para que de esa manera podamos conectar nuevamente con Dios, ¿no? Haciéndonos justos, santos y perfectos, ¿no? Mediante la sangre de su Hijo Jesucristo amado. Podemos cantar el siguiente himno, el número 94, por favor. Himno número 94. Tú si del mal perdón buscas, ven al Señor Jesús. En la cruz murió por mi vida dar el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar con temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, Ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él puede dar salvación. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Realmente, mediante el Cordero de Dios es que tenemos la redención de nuestros pecados, ¿no? Como decía Juan, ¿no? Juan el Bautista, he ahí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Y realmente nos ha quitado nuestros pecados, ¿no? Hoy en día podemos decir que somos salvos, ¿no? Bueno, podemos cantar el himno. El himno número 138. ¿Ya? Bueno, entonces podemos cantar el himno de los antiguos himnarios. El número 20 puede. El himno número 20 de los antiguos himnarios, ¿no? Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón Entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Perdón, ¿no? Bueno, realmente la gracia del Señor es inmensa para con nosotros, dando así a su Hijo Jesucristo para morir por nuestros pecados, ¿no? Podemos cantar el himno número 1 del antiguo himnario, por favor. Himno número 1, Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Señor omnipotente, siempre el labio mío flores te dará. Santo, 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 te adoro reverente, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Santo, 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 en numeroso coro, santos escogidos te adoran sin cesar. De alegría llenos, y sus coronas de oro rinden ante el trono y el cristalino mar. Santo, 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 la inmensa muchedumbre de ángeles que cumple tu santa voluntad. Ante ti se postra, bañada de tu lumbre, ante ti que has sido, que eres y serás. Santo, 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 por más que estés velando, e imposible sea tu gloria contemplar. Santo, tú eres solo y nada hay a tu lado, en poder perfecto, pureza y caridad. Santo, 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 la gloria de tu nombre vemos en tus obras, en cielo, tierra y mar. Santo, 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 te adora todo hombre, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Buenas noches, pastor. Buenas noches, diácono. Buenas noches, hermanas. De verdad, ¿no? Hay mucho que agradecer. Cada día Dios nos muestra, ¿no?, a nosotros nuestra vida de creencia. Desde aquel día que Dios me encontró en el mundo fracasado, yo puedo agradecer, ¿no? Hasta hoy Dios me guarda en su iglesia, ¿no?, juntamente con los hermanos, ¿no? Yo puedo agradecer esta parte, ¿no? Aquel día yo me encontré endeudado, fracasada. Así Dios me encontró, ¿no? Me halló con mis 5 hijos, ¿no? Yo podía ver, ¿no? Y mi esposo también así, con dificultad, ¿no?, para caminar. Desde ese día, encontrándome, Dios me guardó hasta hoy día, y por eso puedo agradecer. Ya un año más pasa, ¿no? Ya terminamos este año también nuevamente. Y yo doy gracias a Dios, ¿no? Aún yo siendo rebelde, ¿no?, malo, lleno de pensamientos, lleno de defectos, lleno de mi lógica, Dios me ama tanto, puedo decir yo, porque cada día Él me muestra, ¿no?, mi debilidad. Mira, ¿no? Entonces me corrige. En estos días yo puedo agradecer, ¿no?, estas dificultades que cada uno pasamos, pero yo también pasé, ¿no? Me enfermé 2 veces, ¿no? 3 todavía, ¿no? Recientemente otro me enfermé, pero pasé con un poco de dificultad, pero así, ¿no? Dios en este tiempo guarda mi salud también, ¿no? Aunque así van pasando los años, no solamente pasa así, pero yo puedo ver cómo Dios me muestra cada vez mi vida, ¿no? Cómo estoy viviendo delante de Dios, ¿no? Siendo polvo de la tierra, muchas veces se levanta mi corazón, reniega, mira el defecto de los hermanos. Yo podía verme en ese tiempo, ¿no? Este año esa parte. Y también, ¿no?, en este tiempo yo puedo agradecer, realmente, ¿no?, cómo las actividades, ¿no?, empiezan a volver nuestro corazón, ¿no?, volver a retomar, ¿no?, así yo podía decir, ¿no?, volver a empezar así, ¿no? Y aún, ¿no?, podía ver, ¿no?, el día de Navidad que teníamos que hacer en el Prado, ¿no? Yo podía ver cómo realmente me sentía como un polvo, pero este polvo empezaba a reaccionar, ¿no? Este polvo quería pensar, ¿no? Quería como gritar así, ¿no? Pero de repente me vino una palabra. Tú siendo polvo, ¿qué quieres decir? Tranquila, ¿no? Así. Y me senté y pensé, dije, Señor, de verdad, cuán malo es mi corazón, verdaderamente, Señor. Las cosas que fallan, las cosas, los defectos, las fallas me empiezan a hacer ver mi realidad de vida, cómo estoy yo llevando delante de usted, ¿no? Cómo ando. Pero pese a esas cosas, Dios me ha guardado en este tiempo. Por eso yo puedo agradecer, ¿no? Y también esa noche ha estado aquí, ¿no? Sofocante. Agradecer. ¿Cuántos hermanos llegaron? Y los hermanos que no llegaban estaban aquí. Hasta mi hermana llegó, ¿no? Podía yo agradecer a Dios. Realmente, ¿no? ¿Cómo es Dios, no? ¿Cuánto nos ama, no? Con tanto, de tal manera Dios amó al mundo, dice, ¿no? Y yo puedo ver, ¿no?, esta parte también, ¿no? En la anterior semana también, como falleció mi suegra, ¿no? Yo podía ver, pensaba en la palabra, de verdad, ¿no? Fallece uno, es como ganancia, lo veo yo, familiares de mi suegra, así como de mi esposo, y amistades de mí, vinieron y escucharon la palabra. Yo por eso puedo ver que, de verdad, ¿no? El vivir es Cristo y morir es la ganancia, ¿no? Yo podía ver cerca, ¿no?, esa parte. Por eso yo en este tiempo agradecido estoy. Aún Dios me permite la salud. Y por eso esta tarde, ¿no?, esta noche yo quiero agradecer realmente, ¿no?, cómo Dios nos ama con tanta debilidad que tenemos nosotros. Esa palabra que dice, de tal manera Dios amó al mundo, ¿no? De tal manera Marta es y Dios le ama, así, ¿no? Yo puedo como aceptar esa palabra. Por eso yo puedo como agradecer esta noche, ¿no? Hermanos, hermanas, de verdad, ¿no? Cuán viles somos nosotros, pero Dios murió en la cruz por nosotros, ¿no? Anoche mismo viendo nuevamente, ¿no? Como la película, yo doy gracias a Dios, ¿no? Como puedo decir que soy bendita, ¿no? Mi yerno, ¿no? Luis Sanabria, de allá mandó así a mi hijo la película. Volviendo a ver también, ¿no? Podemos más cada vez acercar, más mirar, ¿no? Nuestra realidad. Realmente uno anda, ¿no? Pensando de otra manera, ¿no? Torciendo la palabra, así vive uno. Eso yo quiero en esta noche agradecer, realmente cómo Dios me ama y cómo me encontró, ¿no? Fracasada y así, con tanta debilidad, me ama Dios. Y por eso yo puedo estar agradecido esta noche. Y así también a mis hijos, ¿no? A cada uno de ellos guarda, en cada lugar está puesto, ¿no? En cada, como dice su palabra, ¿no? Yo siempre recuerdo la palabra donde dice, ¿no? Isaías 54. Yo tengo la promesa de eso. Como tal me habló así, Dios empieza a ordenar, ¿no? Y hasta ahora, ¿no? No enfría, no pierde su palabra. Yo sé el que me pierdo, ¿no? Yo sé el que pongo mis pensamientos sobre la palabra, ¿no? Por eso muchas veces sufro yo, ¿no? ¿Por qué? Porque la palabra no se mueve, la palabra está ahí, pero yo pongo mi pensamiento, mi vista, entonces empiezo a sufrir, ¿no? Por eso yo quiero dar gracias, ¿no? Aún siendo esta clase de persona, Dios me ama y me cuida en la iglesia a través de su siervo, de su palabra, ¿no? Podemos como, yo puedo como agradecer en este tiempo por mi vida, hasta hoy me ha permitido. Eso quería agradecer, muchas gracias. Sí, muchas gracias. Por la gracia de Dios, este tiempo hemos tenido actividades y tenemos actividades que se vienen. Espero que los hermanos nos ayuden invitando y promocionando el campamento mundial. También preparando nuestro corazón, hermanos. Amén. Dios va a trabajar grandemente visitando tanto el país de Argentina o Colombia, invitando a nuestros familiares. Hay hermanos que tienen mucha familia en Argentina, ¿cierto? Creo que también en Colombia hay, es la oportunidad para aprovechar e invitar. También los hermanos que nos escuchan en Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades también que nos ayuden promocionando y también que inviten, ¿no?, a sus familiares para que juntos escuchemos la palabra del siervo de Dios. Amén, hermanos. Esta noche, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Así nos va a interpretar dos himnos. El himno número 405 y el himno número 67 de los himnarios. ¿Todos los hermanos tienen los nuevos himnarios? ¿O todavía no compraron? Si no compraron, en la parte de atrás que está la librería, pueden comprar. Hermana María Condori es la encargada. Todos los días, miércoles, domingo, en la mañana y en la tarde, aprovechando al coro, juntos podemos cantar y aprender y practicar. Amén, hermanos. Esto también podemos cantar en las reuniones zonales o cuando también en familia, ¿no? Cuando tengamos alguna reunión o alguna actividad. El pastor nos explicaba que estos himnos han sido escritos especialmente para los justos, ¿sí? Para los hijos de Dios. Su letra es muy importante, su letra tiene un significado muy especial. Entonces les invito a sacar sus himnarios, el 405, volveremos a encontrarnos, y el himno número 67, Feliz Navidad deseamos. Vamos a recibir por favor con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Adelante por favor. Al Señor Jesús alabo porque me redimió. Volveremos a encontrarnos en el radiante cielo. No tendré más sed después de agua de vida beber. Con voz alta cantaré en el río de agua viva. Cuando el coro de los santos alabe, yo cantaré al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Volveremos a encontrarnos con el que se adelantó, y me llenaré de gozo en la gloria del Señor. El lugar donde los santos alaban al Salvador. Allí no hay más dolores, morada eterna es. Al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Volveremos a encontrarnos con todos los amigos. Por la puerta hecha de perlas, entra a la casa de Dios. Gracia fluye de las aguas del río de agua viva. Todo aquel que tenga sed podrá venir a beber. Al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. También extiendo la invitación a todos los hermanos. ¿Desean alabar, hermanos? Amén. Por favor, avísenos, contáctense, sí, con el hermano Helvin. Él es encargado también para juntos incorporar, a crear un coro. Amén, hermanos. Esta noche vamos a escuchar la palabra de Dios, hermanos, a través de su siervo, Pastor Andrés Lim. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Sí, buenas noches, ¿no? Sí. Yo saludo, buenos días. Sí, sí. Allin ch'isi tukuypaj wawqi masis panas. Chay coronavirus kasqanmanta chaymanta pachaqa mana cheqa ruway atinchischu, ¿no? 15 watataña cantata navideñata ma ruwanchischu. Estados Unidospi 15 watamanta Kinsa watamantachu, kunan watachu? Kunan wata uktawan qallariyaykutaj cantata navideña ruwayta. Enero killapi qallariyki, enero killapi qallariyku phisqa llaqtapi. Chaymanta 33, 32 llaqtaspi ruwakun. Enero killapi nerqayku staffkunaqa manaña hamusaqkuchu uktawan nispa. Chantapis mana allin coordinasqachu kasarqa. Chay uj llaqtapi tukukuqtin tukuy imata desarmaspa chaytapis cargaykuspa chay anaq wasinta tukuy ima chayta apaspa carruman. Chay carrusqa 25 metrosniyuq hina sinchi hatun kasan. Chayrayku chay luzniyuq kasan. 3 phani paqarinkama chayta ruwayku. Apaykusayku, urqusayku, apaykusayku, urqusayku. Sapa carruqa alquilasqa karqa. Chayta astawan mana ancha sinchi karu kananpaq chaytaqa cabalito apaykunayku karqa. Uj carrutawan alquilaykuman chayqa chayqa solucionakunman. Qankuna uyarinkichikchu Michael Jackson payqa taki grupunta apaq ashkha carruspi. Sapa carrupi uj wasi kashan payqa ruwasqataña apaykachan. Chayrayku chay Michael Jackson rin chayqa ashkha autos qhipanta rinku. Pero ñuqanchis mana ancha qullqi gastanapaq 15 carrusllata chay 25 metrota apaykachayku. Imaynata ruwayku? Urqhumuyku desarmaspa watiqmanta apaykullaykutaq Tetris nisqa chay phullana hina chay hinata acomodana kashan mana kanchu espacio chaypiqa. Chayqa mana atikunchu ruwayta. Uktawan chayta ruwanaykupaq manchayta kallpakunayku karqa, manchay sayk'urqayku chay staff nisqa. Ñuqayku enero killapi tukuspa gira cantata navideña ruwarqayku phisqa llaqtapi. Chaypi ñuqayku casi wañurqayku zombis hinallaña pursarqayku, manaña yacharqaykuchu imata apasqaykuta ñawiyku wisq'asqa purarqayku. Mana allin churaykuspa watiqmanta urqhunallataq karqa. Manchay sayk'usqa kasarqayku, maña t'ukuriytapis atirqaykuchu. Ñuqayku qunqayku 15 wata ñawpaqta ruwasqaykuta qunqarqayku q'alata. Sinchi qhilla kasarqayku. Chantapis watiqmanta hina ruwaspa allin kasan Dios yanapawayku. Cultunchispis hina kaspinan wawqi masis pisiman pisi hamusanku. Imaynata chayta qhawarinkichis? Manachu hina kasan? Hinamanta hina pisiman pisi tukuy chayamunqankuchis. Kunan ñawirisunchis. San Juan librota ñawirisunchis. 11 t'aqayninta ñawirisunchis. Tarinkichischu San Juan librota? 11 t'aqayninpi. 17 pacha ñawirisunchis wawqi masis. 17 pacha ñawirisunchis. Tukuychu tarinkichis? Qunqankichischu Biblia apamuyta? Chay síntoma COVID hinay. Chay COVID unquy apamun chay unquyta qhillayachiwanchis. Qankuna Estados Unidosman rinki chayqa, mayqin iglesiamanpis rinki chayqa, Estados Unidospi mana Bibliata apaykachankuchu. Iglesiapi wakichikun Bibliata. Paykuna sinchi llasa nin mana apaykachayatinkuchu. Chayrayku iglesiaspi mana kanchu waynukusqa puro kuraqkuna kasanku, achachis kasanku, chantapis iglesia wakichin. Chanta sapa ujman jaywan chay runas chayanku chayman chaykunaman jaywan. Ñuqapis ashkha kutita rini CLF niqta chaypi paykunata Biblianku kasan chaypi chayrayku mana paykuna Bibliata apaykachankuchu. Kunan ch'isipis kay wawqi masis qunqankichis mana apamunkichischu tukuychu Bibliayuq kasankichis? Wakinkuna mana apamuspinankuchu chay COVID unquywan sino chayqa qhillapi tukuchisunkichis. Ari wawqi masis Bibliataqa Biblia kapuyqa allinpuni kasan Biblia apaykachanaykichis tiyan. Tukuychu tarinkichis? Ña murisunchis kunan 17 pacha. Jesús chayananpaq Lazaroqa 4 p'unchaytaña p'ampasqa karqa. Betania Jerusalén qayllapi khuskan leguapi hinallataq karqa. Ashkha judíos hamusqanku Martata Mariatawan watukuq turanku wañupusqanrayku paykunataq sunquchayta munaspa hinapi Martaqa Jesús chayamusqanta yachaytawan payta taripaq lluqsirqa. Mariatajri wasillapi qhipakurqa. Martata Jesusman nirqa: Señor, kaypichus qhawaq karqa chayqa turaq mana wañunmanchu karqa. Chaywanpis ñuqa yachani imachus Diosmanta mañakunki chayta pay qusunanta nispa. Jesús payman nirqa: turayki kawsarimunqa nispa. Martataq nirqa: arí, ñuqa yachani kawsarimunanta qhipa p'unchaypi wañusqas kawsarimunqanku chaypacha nispa. Jesustaqri payman nirqa: ñuqa kani kawsarimuy kawsaytaq pichus ñuqapi creeqqa wañuchunpis kawsanqa. Pillapis kawsaspaqa ñuqapi creeqqa mana wiñaypaq wañunqachu chayqa chayta creenkichu? Martataq nirqa: arí, Señor, ñuqa creeni qan Cristo kasqaykita Diospaq churin pichus kay pachaman hamunan karqa chay. Chanta niytawan Marta rirqa María ñañanta waqyaq pakayllapi payman nirqa: yachaychik Señor kaypiña waqyasunkitaq nispa. Mariataq chayta uyariytawan kama usqhayta sayarispa Jesusta taripaq rirqa. Jesús manaraq llaqtaman yaykusqachu maypichus Marta taripaspa chayllapiraq kasarqa. Wasipi kaqkuna judiosta Mariata sunquchasqankurayku payta usqhayta sayariytawan lluqsiqta rikuspa nirqanku: panteonman waqaq risan nispa. Qhipantataq rirqanku. Chanta Mariaqa maypichus Jesús kasharqa chayman chayarqa payta rikuytawan ñawpaqinman pampakama k'umuykuspa nirqa: Señor, qanchus kaypi qhawaq karqa chayqa turay mana wañunmanchu karqa nispa. Chanta Jesús Mariata waqayta rikuspa paywan hamuq judiostapis waqyallarqataq rikuspa. Payqa sinch'ita phutikurqa sunquntaq wawayarqa. Nirqataq: maypitaq payta p'amparqankichik nispa. Paykunataq nirqanku: Señor, hamuy ari rikunki nispa. Hinapi Jesús waqarikurqa. Chanta judíos nirqanku: qhawaychik imaynatachus payta munakusqa nispa. Wakin judiospaq nisqankurayku kay runaqa ciegoq ñawisninta kicharichin. Runaqa Lázaro ama wañunanpaq manachu imatapis ruwayta atinman karqa nispa. Ñuqanchis kutita evangeliomanta parlarinchis. Imataq kasan evangelio? Chayta waturispa qankuna kutichiyta atiwaqchus? Wawqi masis salvación hap'ikunku kanpis, pero paykunata evangelio imataq evangelio nispa waturinkichis chayqa paykunaqa ashkha kutita ñuqanchis uyarinchis evangelio imachus kasqanta, pero paykuna sapa ujmanta hermanos kutichinqanku ujinamanta wakintaq ujllata kutichinqanku. Imataq evangelio kasqanta? Bibliapi qillqasqa kasan imataq evangelio kasqanta? Chiqapuni kasan maypi kay lluqsisan? Kunan mask'arisunchis, astawan allin kasan mask'arinanchis, astawan chiqa kasan kay Bibliapi qhelqasqa kasan. Pichus watusunkichis chayqa astawan allin Bibliapi qhawarinaykichis, hinata kutichinaykichispaq. Qhawarisun. Uj Corintios 15 uchillayninpi kunanqa hermanos yuyariychej evangeliomanta willasqayta. Mayqentachus qankunapis hap'irqankichej mayqenpitaqchus sinch'ita sayachinkichej chaymanta. Sichus 15 achillayninpi ñawpaqta tukuy imata astawan yachachirqaykichej imatachus ñuqapis yachaqakusqayta. Cristo huchanchejrayku wañurqa Diosmanta qhelqasqapi nisqanman hina. Kay versículospi chiqapuni kasan imaynachus imachus kashan kay evangelio chaypi. Qankuna hinata kutichiy atiwaqchis. Yachankichischu imachus evangelio kasqanta? Imataq evangelio kasan? Iskay chiqllaypi qhelqasqa kasan. 15 chiqllayninpi ñawpaqta tukuy imamanta astawan yachachirqaykichej imatachus ñuqapis yachaqakusqayta. Cristo huchanchejrayku wañurqa Diosmanta qhelqasqapi nisqanman hina. 4 chiqllayninpi pampachasqa karqa kawsaripurqataq 15 p'unchayninman Diosmanta qhelqasqapi nisqanman hina. Payqa wañuytawan 15 p'unchayninman kawsarimurqa. Kaypi lluqsimusqan wañusqan Jesucristo wañusqan. Chantapis kawsarimusqan lluqsin. Pay kawsarimuspa tukuy imataña hunt'arqa, tukuy pecadunchista llimphucharqaña. Kay iskay chiqllaypi astawan chiqa kasan kay evangeliomanta. Qankuna hinatachu kutichiy atiwachej? Entiendenkichischu allinta kayta? Ari ñuqanchispis uyarinchis kay evangeliota, chantapis feynejta entiendenchis, chantapis feynejta salvacionta hap'ikunchis. Kay evangelioqa hatun atiyniyuq kasan, chantapis Diospaq justician kashan kay evangelio chawpipi. Chayrayku ñuqanchis kawsakunchis, ñuqanchis kawsanchis evangeliopaq chayqa evangelionejtataq kawsarinchis. Chaypi qhaway atinchis Diospaq hatun atiyninta, chantapis yachayninta. Ñuqa Santa Cruzpi kasaqta uj panay niwarqa, pastor, 20 watataña ñuqa congregani iglesiaman nispa, pero qosay kunankama qhatiykachashawan. Chantapis pay niwarqa, ñuqa payta uyariq kani, chay qosanqa manchay saqra, ñuqa payta qhaway munani, ñuqa payta chiqnisaqcha nispa t'ukuriq kani. Imaynata 20 watata payta qhatiykachan, chantapis a veces maqan, cervezata uhyaspa, mana munanchu iglesiaman rinanta. Chay panayqa sapa kuti hamun iglesiaman. Ñuqa munani hamuyta iglesiaman, pero mana qosay saqiwanchu. Ñuqa chayta uyarispa sapa kuti qosanta riqsiy munarqani. Pitaq chay kashan, imaynata hina payqa maltratan, chaytapis qhatiykachan nispa. Chay panayta qhawarispa pay manchay sunquy tiyan apoyanapaq sirvinapaq iglesiapi. Pero uj p'unchay chay panayllata uyarispa qosanqa ujina karqa. Chay panayta qhawarispa manchay k'acha warmi, chantapis kasukuq warmi, sunquyuq warmi kasqa. Pero imarayku 20 watata ma qosan chamuchi, imaynataq payta qhatiykachan, imaraykutaq Dios payta mana yanapanchu nispa t'ukurirqani. Ñuqapis uj p'unchayta ñuqaman waturqani payta chay qosanta, imarayku qanta qosan warmiykita maqanki nispa. Ah, imarayku qosayki maqasunki, ah, mana hamunayta iglesiaman munanchu nispa. Chantapis chay panayqa jina willawarqa imaraykuchus qosan makasqanta. Aman iglesiaman chayanayta munanchu nispa. Ñoqa payta sut'itapuni waturispa ñoqa p'unchay llank'ani, chanta ch'isinta wasiman kutini, chaypi qosay suyawan. Imata suyan qosan? Cenata payqa suyan. Mana mikhun chayqa pay phiñarikun, Hulkman tukun. Llarqhan chayqa manchay pay phiñarikun. Chantapis chay panayqa iglesiaman chayamuy munan, wasiman chayaytawanqa mana wakichinchu mikhuytaqa. Jina mana mikhuy wakichispa iglesiaman jampun. Qosantaj wasiman chayaspa imatataj suyan? Mana cena kanchu. Qankuna phiñakuwajchischu manachu? Mana warmistachu, qosasniykichista wasikichis. Tukuy p'unchaytin llank'aspa qankuna wasiman chayaspa warmi mana mikhuyta wakichinchu. Phiñakunmanchu manachu qosan? Wawqe masi mana sino phiñakuspa ninankuchu kay panaykunasqa allin casarakunku allin qosanku kasan. Pero paykuna chay qosas chay qosanqa phiñakun nin. Imaraykutaj payta maqan? Imaraykutaj mana munanchu iglesiaman rinanta? Wakin kuti payqa cenata wakichin mikhuytawan imata pay ruwanan tiyan? Mikhuytawan qankuna panaykunas imata ruwankichis? Puñunkichischu mikhuytawan? Imata ruwankichis? Pichanan tiyan, tukuy imata lugarninman churanan tiyan, pero chay panayqa mikhuytawan imata ruwan? Relojninta phani qhawarispa tukuy imata saqerpaytawan payqa ripun iglesiaman. Chayta qhawarispa qosanqa mana k'uchunchasqachu kasan nispa chanta phiñakun payqa. Chayta pay ñoqa chayta uyarispa chay panaymanta payqa razonniyoj kaspa jinan. Chanta parlarqayku astawanpis ama jamuychu iglesiaman nispa, ama jamuychu nispa nerqani payta. Primerota qosaykitaraj atiendey, chantapis allin wayk'uspa, chanta k'uchunchaspa wasita, tukuy imata lugarninman churaspa, tiempo kanqa chayqa jamuy ama llakikuychu nispa, amapis amapis iglesiaman jamuychu waj hermana kaypi ruwayta atinman, ama jamuychu iglesiaman, imataraj primero ruwanan tiyan? Atiendenan tiyan qosanta. Jina allin atiendenqa chayqa, chantapis k'uchunchanqa sumajta wasinpi, wasin trabajomanta kutirimunqa chayqa, payqa allin kanqa. Warmiy k'acha, k'achita, chantapis sonqon kicharikuy atinman. Chanta warmin iglesiaman invitanqa chayqa mana nenqacha, pero ashkha kutita invitaspa payqa chay atinman. Pero chay panayqa ashkha watasta qhawarisqankuna maj wallatallachu ashkha tiempotaña imaynata pay jamuq iglesiaman. Chayrayku qosanpata sonqonpi waqaychasqa tantasqa kasarqa phiñaynin. Chayrayku cervezata ujyaspa payta maqaj. Mana tukuychu jina kankuchis, pero kayta uyarispa astawan allin kay panayqa pichanan ordenanan wasinta astawan allin kasan chayqa. Chayrayku kay evangeliotas qankuna sirvinki chayqa, evangelio ukhupi ima tiyan? Imataq kan nisan Bibliapi? Evangelio ukhupi ima tiyan? Hatun atiy tiyan chaypi. Imaynatan ñuqanchis qhawariyatsuman hatun atiyninta Diospata? Waqimasqankuna serviyta munankichis evangeliota. Chay panay hina ñuqa munani serviyta evangeliota, pero qosanri mana saqenchu iglesiaman hamunanta. Imaynata hina serviman pay? Atinmanchu? Mana atikunchu. Sasa kasan chayqa. Chayrayku iglesiaman rinanpaq kay evangeliopi chantapis qosanpi t'ukurispa qosanta atiendenan tiyan primero. Cenata wakichinan tiyan, chantapis wasita k'uchunchaspa, llimphuchaspa, iglesiaman rinanpaj chayta qhawarispa evangeliota sirviy munan chayqa payqa necesitan qosan apoyananta. Chayta t'ukurispa imata t'ukurin? Imata t'ukuriysuman? A serviyta. Qosanta servispa, wasinta k'uchunchaspa, hamunmanchu atiyta manachu iglesiaman? Hamun atiyta. Chay horario chay phanata junt'anapaj chay panaqa t'ukurinan tiyan. Imaynatan ñuqa k'uchunchayman wasiyta, chantapis qosaypaj sunqunta junt'ayta, chantapis evangeliota sirviy atiyman. Hinata t'ukurispa, chanta mask'arispa imatachus ruwanata atinqachu manachu? Atinqa. Chanta chay panayqa ñawpaqta llank'an wasiman kutirin, chantapis atendenan tiyan, wasita k'uchunchanan tiyan. Pero evangeliota sirvinarayku iglesiaman hamunanpaj pay imata ruwanan tiyan? Iskay kaqta ruwanan tiyan. Qosa wasinta atendenan tiyan, chantapis iglesiaman hamunan tiyan, sirvinan tiyan. Iskayta ruwanan tiyan. Iskayta ruwananpaj mana ñawpaqta hinachu kawsanan tiyan. Payqa diligente astawan usqhay ruwanan tiyan, k'uchi kanan tiyan. Ñawpaqtaqa lat'u ruwan tukuy imatapis lat'uykachashan. Iskayta ruwananpaj manaña lat'uykachananchu tiyan. Phani pasarqosan usqhay usqhay nispa payqa. Payqa tifrarinan tiyan ruwasqanta, kawsaynintapis tifrarinan tiyan evangelio niqta. Evangeliota sirviy munan, entonces payqa cambianan tiyan tukuy imata. Evangelio ukhupiqa mana kayqa teoriallachu kasan, kaypi hatun atiynin Diospata kasan. Qankuna nichu yuyarinkichis, nichu qhawankichis, ministros tukuy imata paykuna ruwanku. Qankuna qhawariychis chayta misionninchispi pacha llaqta suyuspi ima kashan. Chay pastor Oxupar tabletninpi tiyan qhelqasqa tukuy suyusmanta maymanchus pay rin chayta qhelqasan chaypi África iglesiamanta chaypi construcción necesitan. Chay iglesia chay continente imata necesitan universidad teologiamanta Japón qhapana imata necesitan tukuy imata pay qhelqasan. Pastor qonqanchu? Pastor tukuy imata yuyakun. Wakin t'ukurinku mana sutillaytapis pastor yuyarikunqachu nispa, pero pastor tukuy imata yuyarikun. Tukuy imata payqa yuyarin. Chantapis tukuy imata pay qhelqan. Chayrayku pachaj suyuspi misionninchis kasan chantapis pastor pata tiyan, pastor pata tiyan kananpi iglesia. Hayk'a runastaq chaypi tiyan? Waranqa runas astawanchus kanpis chayqa ashkha wawqi mas waranqa pisqa pachaj miembros hina. Chaypi kallantaq reuniones casadas, casados. Tukuy imata payqa atienden. Chaqapuni chari? Chantapis viajan. Imaynata pay viajan? Uj wata junt'ataña payqa vuelonta rantin eneromanta diciembre killakama agendan ruwasqaña kashan. Chay pasaje agendapi kashan chay vuelosnin rantisqaña kasqanta. Tukuy chaypaj pay allinyachinanpaj tukuy imata pay ruwanan tiyan, ruwanchu manachu? Payqa ruwan. Imarayku hina pay ruwan? Chayrayku pastor nin chay chhika suyusta qhawarispa chay chhika tareasninta payqa ma puñuy atinchu nin. Imaynata ruwasaj? Chay suyuman rinay tiyan, chaypi construccionta qullqita necesitan, chaypi teología universidadta necesitan, kayta haqayta nispa payqa. Paypaqta tiyan atiynin, atikunchu manachu? Payqa atiyninwan mana atinchu, mana junt'ay atinchu. Chayrayku pastor nin tawa phani paqarinipi hatarikuni nispa pay nej. Payqa tawa phani paqarinipi payqa Diosta mask'an. Dioswan pay parlaspa oraspa payman Dios qon yachayta qon. Mana k'uchi kasqanraykuchu, sinoqa evangeliorayku, evangeliota qhatispa evangelio payta tanqan. Chay phanitapis kikillantaj wasinta atendenan tiyan, chantapis qosanta chantapis evangeliota sirvinan tiyan. Pay imaynata tiyanan tiyan? Lat'iyaspachu tiyanan tiyan? Kaypi wakin mikhun, imata mikhunku? Ay misk'i, ay k'ara, pitaq kayta ruwan? Pastor nin, phisqa chininita payqa usqhay mikhunan tiyan. Imaynatá phisqa chininipi mikhunan tiyan? Ah, phanita atipananpaj. Ñuqa uyararqani testimonionta. Pay waynuku kasaspa manchay Bibliata ñawiriy munaj. Chayrayku tiempota mikhuna tiempota payqa huch'iykacharqa. Usqhay mikhuspa payqa ñawirej. Chantapis bañopi necesidad ruwasan chaypis ñawirisallanpuni. Chayqa payta tanqan. Imaynata Bibliata ñawirisaj, imaynata evangeliota sirviy atiyman, evangelio ukhupiqa chiqata evangelioqa evangelio chawpipi kashan hatun atiy Tata Diospata chantapis yachay qowanchis, chantapis mana ñawpajta hina tiyay atinmanchu. Chayta entiendey atinkichischu wawqi masis? Kay panimanta uyarispa chiqatapuni ari pani, qan evangeliota sirviy munanki, chantapis atiendey atiwaj, sirviyta atiwaj allinta k'uchunchayta allinta wasiykita, chantapis ruway atiwaj, iglesiaman hamuy atiwaj, chantapis sirviy atiwaj. Atikunchu manachu? Atikun. Tukuy ima atikun ruway evangelio nejta. Amén. Tukuychu ninkichis amén, wawqi masis? Ari, kunan ch'isi munankichis chayqa evangeliota sirviyta. Kay evangelio nejta tukuy imata ruway atiwajchis. Wakinkuna nisanku puñuy atiwan nispa. Pero evangelio sirviy munanqa chayqa manaña puñuy atinqachu. Wakinkuna manchay puñuy atiwan, imaraykutaq puñuy atiwan nispa tapurikusan. Pero evangelio sirviy munan chayqa evangelio nejta chay puñuypis ripunqa. Amén. Wakinkuna nisanku ma allin yuyaychanichu umayqa rumi hina nispa. Chaytapis atikun allinyachiy. Si munanqa evangeliota sirviyta chayqa evangelio nejta tukuy ima atikun. Ñuqapis Cochabamba ministrota yuyarispa ñuqata waqyawarqa. Ñuqa qunayta conferencia imayta, pero mana hayk'aq ñuqa chay conferenciata qurqanichu, ñuqa mana chayta ruway munarqanichu. Ñuqa manchachikurqani, imataq quwaq manchachikuq kani, chantapis p'inqakuq kani, ñuqa t'ukurkani, mana ñuqa kay qalluta allin parlanichu españolta, chantapis parlayniy mana boliviano hinachu, extranjero ñuqa kani, ñuqa pronunciasqayqa mana allinchu kasan, chantapis mana allinta parlanichu, imaynatas ruwasaq kay autoridades ñawpaqinpi nispa. Pero allin kaq kasan, kunan mana ruwasqayqa mana yachaqasachu, hinatapunicha tiyasaq nispa. Boliviapi necesitakun siervo nisqan, ima nirqa? Ah, tukuy yachachina wasi, hatun yachachina wasi ñuqanchis hap'isunchis, Tata Dios tukuy imata haywaykuwasun. Hinata siervo fe niqta parlaspa imaynata mana niy atiyman, kharkatispapis, manchaywan imapis, amén, amén nispa. Chanta Cochabambaman rini, uj phanita ñuqa conferenciata qurqani. Conferencia imaynachus kasqanta yachankichischu? Ñuqa q'alata fracasarqani. Manchatapuni p'inqakuq kani. Chayrayku ministro Cochabambamanta, director Boliviamanta nispa. Imayna directortaq kani nispa ñuqa t'ukurirqani, ama hina niwaychu nispa niy munarqani. Paytaq apaw kaypi director kasan, kay. Ama hina niwaychu, p'inqakuni nispa. Uj phani ñuqa fracasarqani, chantapis tartamudearqani, khakayarqani, mana parlay atirqanichu. Chantapis ni runa entiende atinchu. Pero chay presentor imanintaq ay sumaqmanta kay conferencia cheqapuni chari nispa. Pero chay presentador nispa cheqamantapuni nispa. Allinpuni chari. Chantapis t'aqllarichis t'aqllarichis mana pipis t'aqllarisantaqchu. Chanta chay presentador imatataq nin kallpawan t'aqllarichis nispa chanta recién paykuna t'aqllarinku. Ñuqa manchatapuni p'inqasqa kasarqani. Chaymanta ñuqa t'ukurirqani amaña uktawan invitawaychischu nispa. Chaypi uj p'unchay iskay kuti ashkha kutita chaymantapacha Dios ñuqaman waj sunquta quwaj yachayta quwaj chaymanta pisiman pisi kunan p'unchaypi ñuqa kay jisq'on llaqtasta carcelespi kani conferenciasta universidadespi autoridad soldados policías doctores doctorados ima tukuyman ñuqa qallariyninpi imatarqanichu pero kay evangelio niqta qan sirvimunanki chayqa kay evangelio niqta tukuy imata ruway atinkichis amén. Mana amén sino mana sino munaspinankichischu. Kay evangelio sumaqmantapuni kasan qankuna imatataq uyarinkichis kay evangelionata hatun atiyniyuq kasqanta chayrayku kay evangelioqa tukuy imata evangelionata ruway atinchis. Uj p'unchay ñuqapis kasarqani seminariopi chaypi runa masisniy uj watata Coreapi uj wata junt'aytawan kuraqninmanta paykunata hatarichinku misionero evangelistata chantapis waj suyuman kachanku chantapis Coreapi askha iglesia tiyan misionninchismanta pero ñuqari ñuqaypata phisqa karqa yupayniy chaymanta runa masisniy phisqa chunka karqanku ashkhas karqanku imaraykuta phisqa yupayniy karqa uj kaq casado iskay casados tawa casados phisqa kaq soltero solterosmanta ñuqa kuraq kaq karqani chayrayku phisqa yupayniy karqa chaymantapis kuraq karqani chaypi edadniyta qhawarispa ñuqa chaypi yupaykacharqani ah ñuqa casarasaqsino casarana edadpiña kasarqani wakinmantaqa pero suyaspa suyaspa waj evangelistasta payqa suticharqanku solterosta astawan sullk'asniyta kanpis ñuqamanta chay misioneros hina sutichaspa evangelistas chantapis kachayta atinku paykunaqa mana sapayta sapanta kachay atinkumanchu chay casarachinanku tiyan sapanpaqqa peligroso kasan sapanqa mana iglesiapi chantapis askha sipakus tiyan chayrayku astawan allin casarachina chayrayku iglesiapi casarachinku casaraspa chanta kachanku paykunata ñuqa manchay suyaq kani ñuqa kuraq kani tukuy solterosmanta chayta ñuqa suyaq kani uj casaran wajpis casarallantaq ujpis casarallantaq ñuqa hayk'aqtaq turnuy chayamuwanqa nispa edadninataqa ñuqa casaranay karqa ñawpaqta pero mana hinachu karqa chantapis runa masisniy casaranku paykunaqa felicitakunku t'aqllarispa takispa mosoq kusiyta ñuqanchis seminaristas soldados hina tukuy kallpawan takirinku chantapis tukuy wawqi masis tukuy kusiyniwan takinku mana allin takisqankumantachu tukuy kallpawan qhaparinku bestia hina qhaparinku tukuy kallpanwan hatunmanta paykuna takinku chay matrimonio qhipanpi ñuqayku takiyku felicitayku ñuqa hayk'a kutita takirqani askha kutita karqani promocionimanta tukuyninku casaraytawan lluqsirqanku ujnin kaq promoción chaymanllataq qhipakullanitaq qhipan kaq promoción chaymanllataq qhipakullanitaq hinata takishallani takisani t'aqllasani chanta uj p'unchay t'ukuy supaypaq t'ukuynin yaykuspa hinarqa ñuqapi Manaña t'ajllay munarqanichu. Hayk'akama ñuqa t'ajllasaq nispa chay t'ukuy ñuqaman chayamuwarqa. Chantapis martillo mask'ay munarqani. Maypichus novio purisan chay maynejtachus rishan chaypi t'ikas kashan macetapi, vidrio macetapi k'achitu kashan chay. Ñuqa q'ala p'akiray munarqani. Hina p'akiy munarqani. Hina sunquy kasharqa. Chaypi sapa kuti runa masniyta kachaspa manchay phiñakuq kani, manaña chaypi kay munarqanichu. Mana qhaway munarqanichu. Pero ni hinallata hinata ruway atirqanichu. Chayrayku seminarista delegadoqa pichamunan tiyan, felicitanan tiyan. Mana chayta ruwan chayqa ayunasan. Ay ni modo watiqmanta ruwashallanitaq. Huk p'unchay wawqi mas runa masisniy huk watata iskay watata paykuna reprobanku. Payqa kuraqmanta kashan. Tukuy solterosmanta ñuqa kuraq kaq karqani. Tukuyta tukuy imata munaq kanku compañerosniy. Pichus primero casarakunqa chayqa paykunapis pesoyuq kashanku ñuqata qhawaspa. Imaynata nin auto? Imata nin ñawpa auto? Modelo, ñawpaq modelo. Usqhayta despachanan tiyan. Wawqi masisniy munanku kanpis casaranayta, ñuqapis astawan munarqani. Coreapi tiyan costumbre buquet nisqa chay t'ikasmanta ruwasqa chayta novia hap'in. Tukuy tukukusqanmanta pay chuqan. Chay Coreapiqa warmillata chayta chuqan. Kay chay qhipapi ashkha warmis kashan. Pero chay wawqi masi ñuqata qhawaspa tukuy warmista qharqurqa. Chanta makiymanta hap'ispa qanqa sapallayki kay ama llakikuychischu qan hap'inayki tiyan nispa. Ñuqa wañuy munarqani. Wañuy munarqani p'inqaywan tukuypaq ñawpaqinpi hina ruwasharqa. Wawqi masini hina ruwasharqanku pero paykuna wañuchisawarqanku ñuqata. Makiymanta hap'ispa ama llakikuychu Andrés sipakitus lluqsiy lluqsiy tukuytaqa paykuna qharqurqanku. Chantapis sipakus hap'iy munarqanku. Pero chaypi huk perqata seminarista ruwarqanku ni pi yaykuyta atirqachu. Qanqa tranquilo nispa qanqa hap'iy nispa nirqa. Manchaytapuni ñuqa p'inqakurqani. Ñuqata usqhay chuqamuy usqhay chuqamuy nispa chaymanta ayqiy munarqani. Paytaq chuqamurqa ñuqa hinapi hap'irqani. Manchay p'inqakuq kani. Kunanqa yuyakuni asirispa, pero chay tiempo ñuqa manchay waqarqani. Chantaq wanchikuy munarqani. Waskhata chuqaytawan chaypi warkhukuy munarqani, chinkay munarqani. Sasa karqa chay tiempopi. Kunanqa asirispa yuyarikuni chayta. Chaypi kanan iglesiapi huk situación karqa. Qanchis pisiyuq karqa. Pero chay llaqtapi chay llaqtamanta jefe gobiernomanta iglesianchismanta uyarispa sectata hina paykuna qhawaq kayku. Porque waj iglesia mana allintachu parlaq iglesianchismanta. Chay gobierno chay gobiernoqa mana legalchu karqa pero payqa urmachiy munarqa iglesiasta. Pero chaypi abogaduykuwan parlaspa payku ñuqayku quedarqayku imaynatachus ruwanaykuta. Chay qanchis pisota urmachinayku karqa, iskay pisollata patanmanta urmachinayku karqa. Y chaymantapis piso qhipakuna karqa. Chayta urmachiytawan watiqmanta sayarichiyta wasita chantapis iglesianchispi puka ladrillota ruwaq kanku. Kay Boliviapipis Coreapi allin kaq kashan. Chaywan construyarqayku. Justo iglesianchisqa Seulpaq punkun hina kashan. Carreteramanta yaykuytawan chimpanpi pacha qhawarikusqa iglesianchis. Chayrayku chay gobierno parlarqa chay ima allin qhawayniyuq kasan Seulman yaykuspa iglesiaykiraq qhawarikun ñawpaqta. Chantapis puka ladrillo mana allinchu nispa. Imaynataq hina kanman kay llaqtanchispata uyan chayta cambiaychis astawan allinta churaychis nispa. Chayrayku ñuqayku quedarqayku mana q'ala urmachinaykuchu sinoqa patanaqta urmachispa watiqmanta remodelayta. Chayta remodelanapaq necesitanchis rakhu columnata subterraneomanta pacha. Chayta entiendetinkichis wawqi masis? Chaytaqa remodelanqanku. Chay puka ladrillutaqa wak ladrilluwan tapanqanku. K'acha rumiwan chayta ruwanqanku. Chay chaynejta sinchi llasa kaspina puka ladrillo patanpitaq k'acha rumi kasan. Manchay llasapuni kasan kayqa. Chayrayku subte jallp'a ukhumanta pacha paykunaqa hatun columnata rakhuta churananku tiyan sostenenanpaq. Qankuna entiendeatinkichischu kayta? Subterráneo ukhupi kinsa pisomanta hasta ukhupi manchay ukhupi kasan chayqa chantapis laqha kasan. Chayta urmachiytawan watiqmanta columnata ruwaytawan chanta lluqsiytawan chayta ruwaytawan pitaq chaypi llank'arin? Seminarista llank'an chaypi. Ñuqanchis paqarinninmanpacha yaykumunchis chayta urmachispa chantapis urqhuspa chaypi construispa chaypi runa masiy justo casararqa. Pichus mana casarakuq kaqqa llank'anan tiyan. Pichus casaraqqa k'acha sacowan k'acha p'achawan chantapis sumaq peinasqa perfumasqa y ladonpitaq novian kasan k'achapuni. Chantapis k'achitu p'achan kasan. Chanta paykuna casaraytawan ripunku. Mayman ripunku? Luna de miel nisqaman. Chay tiempopi ñuqapis mayman yaykurqani? Jallp'a ukhuman yaykurqani subterráneo nisqaman. Llank'anapaq. Qankuna yachankichischu seminaristas mana llank'ankuchu, mana sueldo kanchu. Mana Dios qun chayqa mana kanchu. Chay tiempopi ñuqaykuqa mana zapatullaypis ni tenisniypis karqachu. Gastasqaña kasarqa. Chayrayku casarakunku chaykunaqa tukuy imata chuqanku, tukuy ima musuq paykunaman chayan. Y chay churakusqankuta ña paykuna chuqanku. Ama q'upaman chuqaykuchischu, cuartoyman chuqaykamuy nispa. Chayqa sumaqpuni kasarqa ñuqaykupaqqa. Pero wakinkunaqa q'upaman tukuy imata chuqanku ashkha kasqanrayku. Chantapis musuqmanta hap'inku paykuna p'achata, mochila, zapato, tenis, tukuy imata musuqman hap'inku porque payqa recién ña casaran. Mana paykuna chayta apaykachankuchu. Chaymanta ñuqa ukta conseguirqani tenista. Chay tenista qhawarispa chay seminarista casararqa chayqa ashkha watasta payqa apaykachaspa hinarqa. Chay tenis urapi chay plantapi imataq tiyan? Huellas. Mana chay huella karqañachu, q'ala gastasqaña karqa. Pero astawan allin tenisniymanta kasarqa ñuqa chanta chay tenis hap'irqani. Ñuqa chaywan jallp'a ukhuman yaykurqani. Mana chaypi imapis qhawakunchu polvo junt'a karqa. Pero chay tenisqa llusk'a kasan, mana huellan kanchu, ratuman rato llusk'asan. Chay subterráneoman yaykuspa llank'anapaq mana cuenta qukuspa ñuqa sarurqani. Imata sarurpayarqani? Uj clavo chaypi sayasqa kasarqa. Ñuqa clavo chiqaman sayarparqani. Chayta sarikuytawan manchayta nanawarqa. Imataq lluqsaq ñuqamanta? Rabia manchay phiñakuyniy lluqsirqa. Tukuy ima imatachus t'aqllarqani, imatachus takirqani, chantapis watasta chaypi suyashani. Tukuy chay película hina umayta pasarqa. Chantapis imata ruwarqa? Ñuqa sarurparqani clavuta. Manchaytapuni phiñakurqani. Aya kay kamalla kayqa nispa. Imataq chay kamalla kasan? Manaña astawan seminariopi kawsasajchu, iglesiata saqesaj nispa. Manaña astawan yachayta munarqanichu seminariota, chaymantapacha tukuywan tukuyparqani. Deshacispa jawaman lluqsispa allinmanta tiyasaj nispa. Llank'aspa jina tiyay munarqani. Ñuqa saruytawan ma puriy aterqanichu, chayrayku wawqi masiy pay runa masiy ñuqata yanapawarqa, chay pay yanapaytawan cuartoyman apawarqa. Cuartoyku iskay kaj pisopi karqa, wicharinay karqa, wichariytawan justo tinkurqayku. Piwan tinkurqayku? Piwan tinkurqani? Ah, chay wawqi masiwan recién pay casarakurqa chaywan. Payqa luna de mielninman risarqa. Paykunata qhawarispa paykuna lliphirisanku. Chantapis wapu, allin p'achayuq kashanku, chantapis ladonpi pi kasharqa? Uj angelita k'achita kasharqa, recién casadita. Chanta paykuna chau Andrés nispa ñuqata phani qunimusawarqanku. Astawan peor karqa chayqa, ñuqa recién clavo sarurqarqa, tukuy rabia lluqsimurqa, chanta justo chaypi tarirqayku Andrés tinkunakama nispa allin llank'ay nispa pay niwarqa. Mana parlariy munarqachu. Chaymantapis riporqanku, chantataq wawqi masi pusawarqa cuartoyman. Qankuna yachankichischu clavo sarunki chayqa, chay clavo puntapi veneno tiyan, chayrayku inyectanan tiyan, hampita qunan tiyan. Imaraykutaq seminarista imaynata rantiy atinman? Chayrayku chay wawqi masiy niwarqa, Andrés nispa waqyawarqa, chaypi tiyan veneno nispa, peligroso kashan, kunan imata ruwanki? Suyay ñuqa yachani nispa, pay apamurqa. Imata apamurqa? Pay uj fosforota apamurqa. Imata ruway munanki nispa, suyay suyay nispa pay niwarqa. Chantapis chay heridayman cheqan churaykurqa, alcohol hina, alcohol hina chaywan payqa rupharpachirqa. Chis nispa payqa sonarqa, manchaytapuni nanawarqa. Chantapis aychaman q'aparirqa. Misk'i chay q'apay karsarqa. Tukuy ima pasqayta ñuqa yuyarispa man ñuqa sientekuq kani, mana sientekuq kani, imayna karqani? Wakinkuna nisanku kanpis inútil kani nispa, pero chay ratopi ñuqa mana imapas sirvisqayta qhawarikurqani, inútil. Ni llank'allaytapis atinchu, chantapis clavota saruykun, chantapis kuraqlla kashan, inútil hina qhawarikurqani. Wawqi masiy Andrés, allin kashanki kunanqa nispa, veneno wañuña nispa pay niwarqa. Chantapis pay lluqsirqa samay allinta nispa. Mana samay atirqanichu. Imaraykutaq mana samay atirqanichu? Kapuwarqa ñuqa ukhupi ashkha t'ukuy, mana puñuy atirqanichu, mana tranquilo kasharqani. Kay kamalla nispa t'ukusharqani, ñuqa lluqsiy munarqani seminariomanta, mana lluqsiy atirqanichu. Imaraykutaq ma lluqsiy atirqanichu? Ah, piernay jusk'usqa clavowan kasharqa. Entonces Biblialla kicharinay karqa, ma ima ruwanaypaq karqachu, ma puñuyataqchu kani. Chayrayku ñuqa Bibliata kicharqani, seminarista hina Diospa palabranta uyarinaypaq. Bibliata kicharispa chaypi ujniqpi kasharqa, kichariytawan chaypi kuna mask'arisunchis Isaías 41ta. Isaías 41ta 14 t'aqayninpi qhawarisunchis. Tarinkichischu wawqi masis kuna ñawirisunchis? 42ta. Ama manchachikuychu khuritu hinalla Jacob ayllu pisi runasniyuq Israel, imaraykuchus ñuqamin yanapasqayki nispa nin. Kaypi khuruta hina qhawanchik, kayta ñawirispa kaypi nisan Ama manchachikuychu Andrés, khuru Andrés nispa. Kaypiqa ujina kasan. Chay khuruqa ñuqa hina kaspa hinan. Inútil, ni pipis munawanchu. Chay kawsayniqa machay llakiypuni karqa. Qankuna khuruta rispa imata ruway munankichis? Much'aytachu munankichis? Imata ruway munankichis? Sarurpay munankichis, Ñuqa ujnimanta chay kayta ñawirispa, ñawpata ñawiriq kani, pero chay chhiqalla pasapuq kani, pero kaynejta ñawirispa, ah chay khuruqa Andrés hinata ñawiriq kani, ñuqa chay khuru hina kasarqani, ñuqa saruy munarqani, chuqay munarqani, mana ima kapuwarqachu. Chayta ñawirispa sunquyman yaykurqa ujninmanta kay palabraqa ñuqapaq hina kasarqa. Ñawpaqta ñawiriq kani teóricamente hina. Pero kay neqta kay tukuy ima pasqanmanta chaypi sapallay kasaspa cuartoypi chaypi chiqatapuni kicharirqanku. Imaynata ñawisqa qillqasqa kaypi kasan? Ama manchachikuychu khuritu hinalla Jacob ayllupisi runasniyuq Israel imaraykuchus ñuqamin yanapasqayki nispa nin preciowan kacharichisuq Tata Dios Israelpa santo kaq Diosnin. Ñuqa karqani chay khuru hina ñuqapis ñuqa kikin chay khuru kasarqa. Chantapis ñawirispa chunkatayuq chikllaninta imaraykuchus ñuqamin yanapasqayki nispa nin precioswan kacharichisuq Tata Dios Israelpa santo kaq Diosnin. Mana ima suyay kanchu mayqin runapis tarin chayqa thuqaykuy munanku saruykuy munanku. Pero chaymanta nisan ñuqamin yanapasqayki nispa nin preciowan kacharichisuq Tata Dios Israelpa santo kaq Diosnin. Imata Dios ruwanqa? Ñuqa yanapasqayki nisan. Chantapis payqa chunka pisqayuq ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Ñuqaqa rastrillo hina kanaykipaq ruwasqayki musuqta sumaq kirusniyuqtaq. Qanqa urqusta trillaspa ñut'uta kutanki, lomastapis paja q'upaman hina tukuchinki. Khurumanta kasqanmanta chanta imapis qillqasqa kasan wawqi masis. Qankuna qhawankichischu khuruta kirusniyuqta? Imayna khuruta qhawarqanki diaconisa? Kay chunka pisqayniyuqpi nisan ñuqaqa rastrillo hina kanaykipaq ruwasqayki musuqta sumaq kirusniyuqtataq. Qanqa urqusta trillaspa ñut'uta kutanki. Imataq trillo kasan? Cosechanki chayqa chay máquina khiwirispa muyurispa muyurispa kirusniyuq hina kasan. Chaypi granos hina chayman churanku. Boliviapi imaynatas ruwankichis ma yachanichu. Kaypi imansantaq imayna khurutaq kasqanchis. Chay khurupita Dios churan trillunta churarqa. Qankuna qhawankichischu hina khuruta? Pero chay palabra tiyan, ñuqa khuru kaspa chay khurupi Tata Dios churan trilluta churan. Imayna trilluta churarqa? Kiru hunt'ata chantapis chaywan trillanki montesta, chantapis t'unachanki, chantapis colladusta ma imapi tukuchinki nispa. Hinata kaypi ñawirispa qhawaspa Dios kasan. Dios trillusta churaspa chay khurupi o chay lombriz nisqapi payqa apaykachan. Imata ruwan? Kaypi kaypi monte t'unachanki trillanki nisan kayta ñawirispa khuru kasaspa lombriz kasaspa Dios apay apasonqachis Dios apaykachay munasunkichis chay chaymantapacha ñawirispa chay palabraqa mana creenapaqchu creesaq creesaq ninapaqchu sinoqa khuru kaspa chayta qhawarini imaynatachus ñuqa kawsasqayta chayta ñuqa niykichik Diosqa chay khuruniqta Dios t'unanqa imata t'unachanqa jatuchkaq montesta colladosta chaymantapacha sunquyqa Dios quwarqa sunquyman suyayta ñuqapaq ni imapis inútil kani pero kay inútil khuruqa kay inútil khuruta Dios apaykachaymuran chaymantapacha ma allintachu tiyaq kanpis ñuqa takiq kani ni pi munawanchu Dios Dios munawan apaykachayta llank'aspaqa ni pi ni pi saruykachayta munanchu chay lombrista jina chantapis Dios churawanchis pay llank'ay munan pay apaykachayta munan ñuqa takillaq kani takiq kani asispa kusisqa kasarqani kay palabra yanapawarqa chantapis ñuqa yuyariy atarqani kunan ch'isi ñuqanchis ñawirinchis kutirisunchis kunanqa San Juan kaypi uj uj chislayninta qhawarisunchis San Juanpiqa Lazaromanta parlasawanchis Marta Maria panasnin uj p'unchay unquykurqa Lazaro churin kamapi kasaspa kacharqa Jesusman Jesús hamunanpaq chantapis payta thanichinanpaq Jesús hamurqachu manachu Jesús mana hamurqachu Marta Maria kacharqa chay siervosninta mensajerosninta Jesús qayllalla kasarqa mana karupichu kasarqa chay mensajerosta kachaspa payqa nerqa sumaqmantapuni chay wawqi masinchis Lázaro Marta Maria hermano payqa unqusqa kasan Jesús hamuy chantapis oraspa payqa thaniyay atinman jinata nisarqa chantas Jesús hamurqachu manachu ma hamurqachu chiqapuni chari chanta wañurqa chay wawqin Lázaro chay wañusqanmanta Jesús parlarirqa discipulosninman chunka phisqayuq ch'illayninta qhawarisunchis chunka tawayuqmantapacha ñawirisunchis chaymanta Jesús sut'incharqa Lazaroqa wañupunpuni wañusqanmanta Lázaro wañusqanmanta Jesús parlarirqa discipulosninman chunka phisqayuq ñuqataq kusikuni qankunarayku mana chaypi kasqaymanta astawan ñuqapi creenaykichikpaq kunan haku watukamuna nispa chaynata ñuqa uchika parlarimunaykichis Jesús atin salvayta chantapis thaniyachiy atin chay unquyta chantapis wañurqa wañusqanmanta Jesús discipulosninman nisarqa manchay kusisqa kasani imarayku Jesús kusisqa kasarqa kay chunka phisqayuqta ñawirispa Jesucristo phutisqachu kasarqa Lázaro wañusqanmanta pay phutisqachu kasarqa payqa kusisqa kasan discípulos allin uyariwaychis ñuqa kusisqa kasani Lázaro wañun discípulo hamuy manchay kusisqa kasani uyariway nispa pay nisan y discípulos niri paykuna ma creyatirqankuchu risñallan wañun Lázaro Jesustaq imatataq nisan ñuqa manchay kusisqa kasani kusikuni qankunarayku mana chaypi kasqaymanta nispa imarayku pay nisarqa chayta Jesús chhikata munan Lázaro wañun kanpis chay niqta Jesús ashkhata munan qankuna creenaykichista Imata creenaykichista? Ah, qankuna ñuqapi creenaykichista. Qankunaqa qhatiwaspa hinankichis. Qankuna qhawankichis phisqa t'antata, 12 pescados chawllasta. Ashkha runas mikhunku chayta. Discípulos yacharqanku Jesús milagros ruwasqanta, thaniyachin unqusqasta, paralíticos, ciegos, cojos. Jesucristo discipulosnin yachanku, creenku Jesuspi. Pero imapi creenku? Chantapis chay phisqa t'anta, iskay chawllasta payqa mirachiy atiman 5000 runaspaj, chantapis ciegos rikhurimun, pay thaniyachiman, ñawita qunman. Tukuy chayta discipulosnin qhawaspa creenku chayta. Pero kaypi Jesús kusisqa kasani nisan. Imarayku pay kusisqa kasarqa? Lázaro wañusqamanta imarayku pay kusisqa kasarqa? Ah, kusikuni qankunarayku. Qankunarayku pay kusisqa kasan. Jesús kusisqa kasarqa Lázaro wañusqanmanta. Kusikuni qankunarayku. Mana chaypichu kasarqa Jesusqa. Imaraykutaq Jesús kusikun kaypi qillqasqa kasan? Ah, creenankupaj. Kay nejta Lázaro wañunnejta Jesusqa munarqa creenankuta discipulosnin imapi creenanku karqa? Wawqi masis, Jesuspi creenankuta. Imata creenanku karqa? Kunan qhawarillasuntaj. Kapusunkichischu? 15 chijllayninta qhawarillasuntaj. Tarinkichischu? Khuska ñawirisunchis. 1, 2, 3. Jesustajri payman nerqa, ñuqa kani kawsarimuy, kawsaytaj. Pichus ñuqapi creeqqa wañuchunpis kawsanqa. Jesús munarqa paypi creenankuta. Pipi creenanku karqa? Jesuspi creenanku karqa. Chantapis Jesuspi mana wañuypis kanchu, wañusqastapis payqa kawsarichin. Kawsarichispa kawsayta qun. Qankunapi tal vez suyaynikichis wañun. Qankuna Jesuspi creenkichis chayqa Jesús qusunqachis hatun esperanzata. Qankunapi mana kallpa kanchu, kallpapis wañupuña, pero Jesucristopi confiaspa Jesús quyta atisunkichisman. Jesús kallpata qusunqachis. Qankunapi mana yachay kanchu, wañun, pero Jesús imata qusun? Jesús yachayta qusunqachis. Jesusllapi creenaykichis tiyan, tukuy imata quyta atisunkichisman payqa. Ñuqa kani kawsarimuy, kawsaytaj kani nispa. Jesús chayllapi creenanchista munarqa, pero de Jesuspa discipulosnin creerqankuchu chaypi? Imapi paykuna creerqanku? Chantapis paykuna Jesuswan khuska rispa paykunaqa mana ayunanqankuchu, allin mikhunqanku, chaypi creeyatinku. Jesús paykunawan kasaqtin mana mikhuypis faltaqchu, ni imapis faltaqchu. Chanta tal vez paykuna chayta creeyta atinkuman. Lázaro wañusqanmanta, maypi Lázaro kasan kunan? Sepulcropi kasan. 4 p'unchayña chaymanta qhipapukurqa. Chay 4 p'unchaymanta recién Jesús chayarqa. Chantapis Jesús Martaman Mariaman imatataq nirqa? Qan creenkichu? Qan creenki chayqa Diospa glorianta qhawarinki nispa. Hermanuykiqa Lázaro kawsarimunqa. Marta chayta uyariytawan creerqachu? Mana creerqachu payqa. Imatataq kutichirqa Marta? Ari, payqa kawsarimunqa jaqay p'unchay tukuy kawsarinqa chaypi. Kunanqa mana creenichu kawsarichinaykita hermanuyta. Sinchi k'achapuni kay kashan kay palabray. Chayqamanta Parlaspa mana creenchu Jesús kawsarichinanta. Mana creerqachu chayta. Entiende atinkichikchu wawqi masis? Chantapis Jesús Martawan parlarispa Marta mana creenchu. Martapis manaña parlay munanchu. María hamuy, Jesús qanwan parlay munan nispa. Jesús mana Mariawan parlay munarqachu, sinoqa Martawan parlay munarqa, pero Marta manaña parlay munarqachu. María hamuy nispa, Jesús qanwan parlay munan. Mariataq chimparqa, Mariapis kikillantataq nirqa. Hamunkimanchu karqa, waqay Lazaroqa mana wañunmanchu karqa. Paypis quejakusarqa. Chanta Jesús parlarerqa, creenki chayqa, ñuqapi creenki chayqa qhawankichis. Imata qhawankichis? Diospa glorianta. Jesuspi creeychis, Jesuspi creey ima niyta munan? Ñuqa kani kawsarimuy, kawsaytaq, wiñaypaq. Kunan ch'isipis wawqi masis, mana suyaynikichis kan chayqa, mana allinyachiy kanchu, nimapis kanchu, qankuna creenkichis chayqa Jesuspi. Jesuspi creespa, Jesús kasan kawsarimuy, chantapis Jesús kasan kawsay. Martapis chayta uyarispa, mana creey aterqachu, mana aterqachu creeyta. Mana Martallachu, ni Mariapis. Ashkha runas kasarqanku, chiqatapuni chari, kay wasipi. Qhawarillasuntaq uchillayta. Kinsa chunka qanchisniyuqta, kinsa chunka suqtamantapacha ñawirsunchis. Chanta judíos nerqanku, qhawaychej imaynatapunichus payta munakusqa nispa. Khuska ñawirsunchis kinsa chunka qanchisniyuqta. Wakin judiostajrí nisarqanku, kay runaqa ciegoj ñawisninta kicharicherqa, kunanqa Lázaro ama wañunanpaq manachu imatapis ruwayta atinman karqa nispa. Kay runapis imapi creenku? Jesús ciegosta ñawisninta qhawarichin kicharin nispa. Paykuna qhawanku chaypi creeyatin creenku. Jesús kaynejpichus kanman karqa chayqa, ni wañunmanchu karqa Lazaroqa. Ñawpaqta qhawanchis, qhawasqanchisman hina creenchis nispa. Jesús milagrosta ruwan, ciegosta qhaway ñawisninta kicharin, mana puriqta hatarichin, pero mana creenkuchu. Chaykamalla paykuna creesanku. Chaykamalla imata paykuna creenku? Maykama creenku? Marta, María, chay chhika runas, judíos, maykama creenku? Thaniyachi ciegosta, sayarichin paralíticosta, mikhuytapis qon. Chaykamalla paykuna chaymanta haqayman manaña creenkuchu Jesús kawsariy kasqanta. Wañunkanpis, wañunkanpis, pero payqa kawsarichiyta atinman, chantapis kawsayta quy atinman. Chayta mana paykuna creey atirqankuchu. Chayrayku Jesús kaynejta Lázaro unqusqa kasaqtin Jesús aterqa hamuyta, pay qaylla kasarqa. Pero mana hamurqachu, pay qhipakurqa, pay suyasarqa. Imata suyasarqa? Wañunanta suyasarqa. Lázaro wañusqanmanta recién Jesucristo manchayku pay kusikurqa. Imarayku pay kusikusarqa? Qankuna nejta nispa nin. Qankuna nejta imaraykutaq Jesucristo kusikurqa? Qankuna creenkichis, imata creenkichis? Mana unqusqallatachu hampinqa, mana mikhuyllatachu mikhunqa, mana kayllatachu, chantapis wañusqatapis kawsarichimunqa. Amén, wawqi masis, chayta creenaykichis tiyan. Chantapis wañusqa sayarin, kawsarin, mana ima problemas kanchu, mana ima fracasankichis chaypis, mana ima manchay kanchu, mana imalla kanchu. Jesús qosunqanchis, imata qosunqanchis? Resurrección y kay kawsayta. Chayrayku askha discípulos qaylla kasarqanku Jesuspi, pero mana creerqankuchu. Maykama paykuna creerqanku? Jesuswan purispa Jesuswan purispa allin mikhuyku wisankuta junt'achkanku unqusqasta paykuna thaniyachkanku yanapaq kanku gracianta qhawaq kanku pero maykama paykuna creej kanku mana creeyataqchu kanku pero Lázaro wañusqanmanta discipulosqa atinku creeyta ah Jesucristo dueñoyku wañusqastapis payqa sayarichin tukuy imata ruway atin amén wawqi masis amén qankunapis kunan ch'isi creenkichischu kaypi creenkichischu entonces ima ch'ampa kasan wañunña pitaq wañun ah esperanza wañun Jesuspi creenki chayqa kawsarimunqa imataq kawsarimunqa ah espera watiqmanta sayarinqa manaña kallpa kanchu Jesucristo qusunqachik Jesucristo kawsarichimunqa kallpa watiqman lluqsimullanqataq amén wawqi masis chaypi kashan Marta María ashkha runas creerqanku chay neqlla chay neqllaman chayllaman pero Jesús munarqa Jesús munarqa paypi creenan paypi creenankuta ñuqa kawsay kani kunan ch'isi wawqi masis ñuqanchispis Marta niqta María niqta kikillantataq judiospis ñuqanchik iglesiapi kashanchik kanpis kay palabrata uyarisanchik kanpis pero ah chayta Dios ruway atinman ah Dios chaypi yanapawasunman pero uj ch'ampa wañunña Marta jina María jina ari ari kawsarimunqa Lázaro hermanoyqa nispa jayk'aq kawsarimunqa ah waj p'unchaypi kunanqa kawsasaq waqaspa chantapis llakiywan kawsasaq ñuqa kay waqaywan kay phutiywan kawsasaq pero Jesucristo paykunawan parlasan kunan kunan kaypi creespa qhawankichis imata qhawankichis Diospaq glorianta jinata wawqi masis Jesuschus saqewas saqen ima situaciontapis Marta María jina paykuna suyasarqanku a hermano Lázaro thaniyananta chantapis watiqmanta purispa pero Jesús mana riporqachu chantapis wañurqa kawsayninchispipis mana munanchischu ima ch'ampatapis ima llakiytapis chanta chantapis Dios saqen ima imarayku pay saqen imarayku saqen paykuna wawqi masis ah pay ima ch'ampata qhawan kallpanchismanta jawapi jatun ch'ampata llakiykunasta ñuqanchispis María ma Marta María jina waqaspa phuti quejakuspa Señor Jesucristo kanqa payqa allin kas amén kasanqa payqa kusisqa kasanqa amén payqa kusiypi kanqa imarayku pay kusisqa kasan ah Jesús allin yachenqa tukuy imata chantapis payqa qhawarinqa tukuy wawqi masis creenankupaq paykuna Jesuspi creenqanku Jesús kawsarichin payqa kawsay kasan payqa tukuy imata allin yachiy atin tal vez kunan ch'isipis wawqi masis kapusunkichis llaki ch'ampa mana allin yachiy atinchis ñuqanchis chaytaqa chay kanqa chayqa Jesús munan paypi creenanchista chayrayku payqa saqewanchis chay llakiyta y paypi creespa ñuqanchis qhawarisun Diospaq glorianta kunan ch'isi kaykama compartinchis kay palabrata oraspa tukusunchik niraq orasaspa anuncios tiyan wawqi masis ukaq ukaq anuncio kasan ñuqanchisqa rantisa rantisanchis Achachicalapi chay jallp'ata kunan paqarin dueñowan parlariyku Achachicalapi watiqmanta ñuqayku ñuqayku parlaris parlariyku paywan uj reunionta mañayku chay reunionpiqa payqa definenqa ashkha tiempotaña negociayku parlariyku paywan Pero kay reunionpi ujtawan ujmanta definiy munayku mayk'achus kanqa y jayk'a tiempochus kanqa. Qhipan semanata jamusan chaypi tantakusunchis. Chayrayku ñuqayku ñuqanchis decidinchis ofrenda deciditatak chay jallp'a rantinapaq achachikilapi ashkha kaspa jinan kanpis chay qullqiqa tukuy wawqi masi decidinkuy tal vez ñuqanchis mana atinchischu pero kunan ch'isi uyarispa Jesuspi atikunchu manachu atikun. Ñuqanchis confianchis chayrayku rantisayku chay lugarta. Tukuy wawqi masis orayta atiwachis chantapis khuska ruwayta atiwachis. Chantapis kapuwanchis 18.ª convocatoria seminaristaspaq. Chantapis askha nejpi kunan necesitanchis iglesias kichariyta, chantapis hermanos salvos munanku uyariyta y tantapis chantapis llaqtankupi munanku paykuna iglesia kananta. Chantapis faltashan ministros, siervos de Dios, seminaristas, astawan obreros. Kunan watapi Dios imaynatataq llank'arin hatunmanta, chayrayku waqyasayku wawqi masistapis, chantapis mañasayku ora paykuna orananta. Chantapis ñuqayku wakichisayku campamento mundial kay Boliviapi, kay Boliviapi bendecisqa kanchis, no? Iskay suyuman riyta atinchis. Yachankichischu maypichus kashan? Colombia suyupi, chantapis Argentina suyupi. Wawqi masis riyta atiwachis iskayninman feywan. Chantapis aqllayta atiwachis mayqin suyumanchus riyta. Waqin suyuspi mana iskayniqman riy atinkuchu, pero kay Boliviapi especiales kanchis, allin kaqmanta kanchis, bendecisqa kashanchis. Mana pipis imata ninchu. Iskay suyuman riyta atiwaqchis. Chaypi promocionayta atisunman, video niqta, inglés niqta, televisión, radio, periódico, internet tukuy niqpi junt'ananchis tiyan kay enero killapi. Chantapis CLF pastorespaq, pastores visitaspa invitananchis tiyan. Kunan kuti ashkha hermanos Boliviamanta rinanku tiyan. Colombiaman 50 wawqi masi rinanchis, feyniqta decidisayku. Mana yachanichu pichus rinankuta, pero ñuqa invitasani. Mayk'ata kachanqa? Pisi kaspa hinan, pisi kaspa hinan 50. Argentinaman 500 rinaykichis tiyan. Pisi? Argentinaman hayk'a rinanku tiyan? 500. Kayllapi 300 kankichis wawqi masis. Mana ashkhachu kanchis. Ujllata invitaspa hayk'a kan ruwakun? Ujllata invitaychis ama iskay kinsataqa. Iskayta invitanki chayqa disciplinasqa kankichis. Ujllata apaychis. Ujllata invitanki chayqa hayk'a ruwakunqa? 600. Mana hawamanta nastakunchu. Mayk'ata kashan suyayninchis 500 Bolivia suyumanta. Chayta tukuy wawqi masis orananchis tiyan chayniqmanta. Tal vez chantapis qhawasanki chayqa mana hinalla chayqa matikunchu nispa.